Le prochain invité pour cette soirée, il est en train d'enlever sa jaquette là-bas. Guillermo. Guillermo que je connais depuis quelques années. Je me rappelle de son premier recueil qu'il avait écrit. C'était même pas encore publié, il avait un exemplaire pour sa sœur au Togo. Et Guy m'a donné cette copie spéciale pour sa sœur. À Fulgence, j'ai dit merci à toi Guy, avant que son éditeur ne lui édite ce premier poème, un recueil de poésie. Guy, il est dans l'industrie de la pharmacie, pharmaceutique, parallèlement à sa carrière scientifique. Il entretient la passion qu'il habite depuis toujours pour l'écriture. Son premier roman, sorti en 2001, Fils de torture, roman, l'édition Harmattan. Guy est le président du CLAM, c'est le Cercle littéraire africain de Montréal, qu'il a fondé en 2007, quand il était président. Ils ont eu la première édition des Journées du livre africain en juin 2011, cette année. Ouais. Guy a déjà... Ensuite, en 2005, toujours à Harmattan, Murmure du Mono, l'Hygiène et leurs frères, toujours à Harmattan. 2007, Paris, Les Racines du Boncourt, ça c'est son premier recueil. Poésie, édition Burlier Montréal, et puis Une goutte de rosée sur les vertus de la mémoire, le deuxième recueil qui est sorti en 2011. Il écrit beaucoup, hein. Apparaître, il y a toute une liste ici, je ne vais pas tous les... Mesdames et messieurs, je vous demande d'accueillir Guillermo. Bon après-midi tout le monde. Alors, vous vous rappelez l'année dernière, l'année a commencé en janvier avec un incident, une tragédie en Haïti. Au lendemain de cette tragédie, j'ai commencé à mettre sur papier mes impressions. Je pensais que j'allais écrire 1, 2 ou 3 poèmes, tout au plus. Et puis tranquillement, c'est devenu un recueil. Un recueil qui a pour, mettons, démarche principale un cri qui est devenu une sorte d'étude autour de l'exil. C'est comme si Karim et moi, on s'était donné le mot. Alors un recueil, et le dernier dont parlait Fulgence, Une goutte de rosée sur les gestures de la mémoire. Tous les exilés que nous sommes ici, nous savons très bien ce que représente la mémoire pour nous, surtout la mémoire qui est gercée. Alors dans ce recueil, j'essaie de fermer un peu les gerçures de cette mémoire avec une goutte de rosée. Et c'est en quatre parties. La première partie est consacrée à Haïti. Comme je vous l'ai dit, la démarche a commencé avec des tests sur Haïti. La deuxième partie, je l'ai nommée filiation. Donc tous les rapports entre les parents, les enfants, les frères et les sœurs. La troisième partie, les saisons du cœur. Ça se passe de commentaires. Et la dernière, la plus importante, Gerçures de la mémoire, qui a donné d'ailleurs son titre au recueil, Une goutte de rosée sur les gestures de la mémoire. Alors je vous présente aujourd'hui un petit échantillon de chacune des 4 parties. On commence avec Haïti. Imaginez un peu, au soir du tremblement, une fillette penchée sur sa mère dans les décombres. Ça s'appelle Soliloque. Mère, parle-moi. Bouge, petite mère. Bouge, rien qu'un peu. Parle-moi avant que les maîtres du rire poison s'emparent de ma raison. Dis quelque chose, mère. N'importe quoi. N'importe comment. Ta voix, même souffle ténu, saura tracer une frontière inviolable entre nos dénûments
et l'appétit féroce des sorciers. Leur laideur glace le sang. J'ai froid, mère. J'ai froid et j'ai peur. Si tu t'obstines à me refuser ton verbe remède, mes viscères perdront bientôt toute mémoire de décence. Pourquoi, mère, gardes-tu ainsi la face dans les décombres? Tes yeux sensibles redouteraient-ils la lumière trop crue du jour? Il fait nuit, mère. C'est une nuit grise de poussière hébétée. Le ciel a abaissé un rideau de pollen stérile jusque contre les crampes de la terre. Un peu partout autour de nous, rien que des intentions de mouvement, des silhouettes approximatives, figées dans l'attente compulsive du premier mot. Le silence tend une oreille anxieuse vers le réveil des intuitions anciennes. Les ténèbres se penchent en frissonnant vers les lettres augurales de ton nom. Et les monstres qui s'agitent de plus en plus devant mes yeux, comme pour prendre de vitesse ta reconquête des sons primaires. Un mot, mère, juste un petit mot, qui confirme ma filiation avec des êtres que le destin trouve toujours debout, solidement vissés sur des hanches défies. Il tinte dans ma tête un gond rock et rebelle. N'est-ce donc là qu'illusion? Ultime raillerie du sort? Tiens, une rumeur crachée par l'horizon. On dirait le murmure courroucé des Ougans autour de l'hôtel profané de Dada Seko. Mon crâne bruit de voix plaintives. Mes yeux hurlent ma terreur. Mes narines hoquettent des souvenirs de damnation. Je jure que mon ombre est libre des ténèbres d'autrui. Mon front n'a jamais craint la paupière soupçonneuse de l'aube. Je jure que jamais je n'ai péché intentionnellement. Je jure. Je jure. Un homme... Un homme soudain au bout de mon regard béant. Mais mère, c'est papa. Ah, comme il est magnifique. Comme il charrie de lumière. Il est élégant, mon père. Aussi beau que le jour où les tontons Macoutes avaient vidé leur trop-plein de haine dans sa poitrine oracle. Ses lèvres mues. Il a dit, mère, tu entends? Papa dit que la rumeur vient des salives caraïbes. Lève-toi, petite maman. Allons nous unir à la mer. L'eau est douce, l'eau est avenante. L'air du large y a amassé une profusion de thèmes pour tes berceuses, ces soupirs d'éternité. La poussière a peur de la mer. Nous y serons poissons, mère. Nous y redeviendrons complices. Nous y serons germes apaisés dans un œuf constellé d'arabesques, un ventre incubateur d'innocence. La rumeur s'impatiente. Allons, viens, maman. Pourquoi donc ne bouges-tu pas? Ah, comme tu es froide. Comme tu es absente. Absente et rigide, mère. Ah. Alors, dans la partie intitulée Filiation, rêve. J'ai rêvé de famille parce que mon enfance a été ballottée d'un juron à un autre. Parce que mon jeune cœur se mettait à genoux chaque fois que j'entendais les mots extatiques de père, mère, frère, sœur. J'ai rêvé de famille parce que mon nom prénomme la mémoire anonyme des pièges du hasard. Parce que sur le chemin de l'école, je terrorisais les petits troupeaux promenant des attentions maternelles. J'ai rêvé de famille parce que mon adolescence s'est crispée de cauchemar en cauchemar.
Parce que sur la mangeoire de mythe qui me servait... Excusez. Parce que sur la mangeoire de mythe qui me servait d'étroite civière, j'aiguisais la patience de mes muscles en leur promettant pour bientôt des accolades guéries de crampes. J'ai rêvé de famille, parce qu'au seuil de l'âge adulte, j'ai brandi des poings gourmands vers des réticences sectaires. Parce que j'ai soudain trébuché contre la cambrure appétissante d'une hanche débonnaire. Je continue à rêver de famille à côté du sommeil agité de ma femme. Au milieu du chahut étrange d'être dont la bouche semble endiguer une insanité chaque fois qu'elle bégaye le mot « papa ». Je continue à rêver de famille en me dépouillant peu à peu de l'illusion que le rêve soit une séduction du possible. Drôle, dans les saisons du cœur, rechute. Vous avez probablement ici, vous les hommes, connu des femmes qui vous ont déçus et vous avez décidé de les oublier. Entre votre volonté et ce que décide le hasard, 3 points de suspension. J'ai fui ton voisinage empoisonné, ma raison me le commandait. Je ne pouvais plus respirer l'air qui empuantissait les humeurs insupportables de ton bonheur avec un autre. J'ai amassé sur ton souvenir les braises féroces du mépris. J'ai incendié ton ombre. J'ai éparpillé les cendres au cimetière des illusions reniées. Loin de toi, je me suis appliqué à anodiser mon cœur dans un bain catalytique d'amour sans lendemain. J'ai appris le cynisme à toutes les sources de la séduction et de la luxure. Lorsque mes sens ont perdu entièrement le réflexe de s'émouvoir du vacillement même de la croupe la plus féerique que la nature ait jamais sortie de ses ateliers, j'ai acquis la certitude que j'étais guéri pour de bon de toi. Que plus aucune romance ne sommeillait dans ma chair. Que plus aucun bégaiement ne menacerait mon souffle à l'ouïe de ton enfant jeu. Au dernier bivouac, sur le long chemin du retour, le vent pervers me murmure que tu es veuve depuis peu. Précipitamment, je mets debout mon étourdissement soudain. Je n'attends pas l'aube pour hâter mon allaitement vers l'enfer de tes charmes.